Hi everyone, welcome back to my channel. Ini video saya ini hari saya cakap bahasa Sabah. Ya, yang tidak paham itu saya minta maaf. Pandai-pandailah kamu paham, ah. Ini hari, apa yang saya buat ini hari, saya mau pigi buang ini bangkai anak kucing. Ni bangkai kucing yang itu hari saya ada ambil bedukan, itu kucing beranak, nah, tengok itu bangkai dia. Nah, itu semut pun datang. Sebelum saya mau ambil itu kan, saya mau pakai mask dulu. Berbau sudah. Jadi semua ini kain kena buang. Inilah itu yang kucing beranak itu hari itu, tapi anak dia sudah semua mati. Ini berbau sudah ini. Kemarin lagi bah ini mati, tapi saya tidak pigi buang sebab saya malas, sebab banyak odor bah kemarin. Jadi sekali ini hari saya pigi tengok, banyak sudah itu semut pigi basarang. Ih. Ini ada semut ini, berbau sudah. Inilah ini saya pakai mask. Itu kucing yang tadi tu, itulah yang beranak itu. Malas betul saya itu kucing, oh. Dia beranak, dia ada empat ekor anak. Yang pertama, satu mati yang besar, saya pigi juga ambil pi kasi gantung. Yang kedua kali, mati juga dua ekor. Nah, sekarang ini yang last sudah ini. Tapi mati juga, tiada yang satu ekor pun tiada hidup, tiada guna punya kucing. Pandai beranak, tidak tahu kenapa. Semua mati anak dia. Ini dua kali sudah ini dia beranak. Bukan lagi dua kali. Yang anak dia kan empat kali, lima kali sudah. Yang pertama, kedua, ketiga, semua jadi anak dia. Ini yang keempat dan kelima ini, tiada yang jadi. Semua mati. Saya pun tidak. Dia beranak tidak cukup bulan bah ini. Sebab anak dia masih kecil-kecil. Memanglah bah tidak menjadi kan. Itu kucing itu tua sudah bah itu, tiada gigi sudah, nenek-nenek sudah. Tapi masih lagi juga mau mengandung. Ih. Bagi kerja saja ini kucing ini, pandai saja beranak. Kalau dikasih biar ini di sana sampai memang pun sudah busuk ini. Tapi itu kucing mau juga konon dia mau pigi ambil juga konon tu anak dia. Malas betul saya. Sudahlah berbau, pagi lagi karaja, pi jalan jauh juga lagi ni saya jalan pi kasi gantung. Dekat sudah saya. Inilah ini bakau-bakau ini untuk kasi gantung kucing-kucing. Tengok itu hari nah, habis sudah dimakan. Tiada sudah. Buruk sudah. Inilah bakau. Bakau-bakau kayu untuk gantung kucing. Ini hari pun datang juga. Yang kemarin-kemarin pun tu datang juga. Ini hari pun datang juga. Ih, malas betul saya itu semut. Oh, panas betul, susah mau bernapas. Tiada sudah. Sudah dikasi gantung, jadi boleh buka sudah. Tadi berbau betul loh. Inda boleh tahan. Betul-betul bau kan 2 hari sudah. Sudah apa itu? Sudah ada giuk bah. Kan anak kucing cepat begiuk. Berbau panas lagi. Ui, malas betul saya. Ini yang saya malas ini kalau panas. Sekarang ini panas Betul ini sekarang. Tidak kamu itu, nah, menahan itu. Inda aku menahan ini panas ini. Panas betul-betul. Panas lagi, jauh lagi jalan. Tapi biarpun panas, ada juga kebaikan panas lah. Supaya sekarang kan banyak berpenyakit ini, COVID lagi. Nah, kalau panas ini bagus juga lah. Itu yang virus itu pun mati juga. Kalau panas betul, panas betul ini lama sudah tidak hujan. Mungkin masuk 2 minggu sudah ini inda hujan. Mungkin 2 minggu lah tidak hujan. Inilah ini panas betul. Kalau hujan ini, hana, betul terus menerus lah itu hujan itu inda berhenti. Sampai sudah saya rumah ini, dekat sudah rumah. Jadi, sampai saya di rumah ini, saya mau cuci tangan, saya mau mandi, sebab itu bangkai itu kucing tadi berbau, melekat di sini. Lagipun saya ada anak, jadi saya mau mandi, kasi buang-buang itu bau dulu tu lah. Mandi dulu. Ha, mansuk apa? Aruhai na mama karikat. Semuang na mama. Itu anak saya itu mandi. Mandi sekarang memanggil sudah dia. Itu saya cakap bahasa Dusun sama itu anak-anak saya supaya dorang pandai bahasa ibunda. Tapi nanti video saya, nanti saya buat juga video saya cakap bahasa Dusun, bahasa ibunda. Jadi, ini sajalah video saya ini hari. Kamu tunggu sajalah video saya seterusnya. Kio, yang tidak paham itu saya minta maaf lah banyak-banyak. Bah, ini sajalah video saya untuk ini hari. Tunggu saja kamu video saya. Kio, ponsikou.